bann kamarad ki la, lapres. Dabor, mwa, mo remersie tou sa bann kamarad volonter ki depi 4 er edmi la, e nou fer enn gran aplodisman pou tou bann kamarad volonter. Mersi, mersi, mersi. Nou ena bann kamarad de lekip e ki vini, kamarad Rosi la mem, Rouben la mem, kamarad Anouf la mem, kamarad Saoud, kamarad Sezad, nou ena tou bann zenes ki prezan, ki la. E li inportan sak kamarad dir kelke mo pou demin, parski demin se enn zour inportan. Mo pas Anouf brievman zot tou, silvouple. Rama, mersi boukou. Seki ou pe fer la, Gaëtan Duval, si ti dan pei, ti pou fer sa. Me pena Gaëtan Duval, ena zelev Gaëtan Duval. Ek Moris antie fier de Rama Valayden. Pa zis Moris. Antie lemond fier ki Rama Valayden inn koumans sa konba la. Ek mo fier ena Rosi Badin ki pe donn nou koudme. Ek tou lekip, Rouben, ek tou kamarad ki ansam, ek Sanjeev osi. Mersi. Demin le 31, enn gran zour. Mersi. Mersi. Toutswit, Rouben, Sezad kote. Madam Kisten. Vinn devan. Vinn devan, Madam Kisten. Vinn la, vinn la. Akshay, Akshay. Akshay, vwala. Wi, wi. Madam, kelke mo, madam, pou demin, bann dimoun. Ale. Enn mo. Vini, Dad, vini, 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 Dad. Wi. Wi, wi. Invit zot tou demin. Wi, mo fer enn apel a tou bann dimoun demin, ena enn rasanbleman, 9h30. Vinn met zot prezans demin, demin nou pou konn boukou bann kiksoz, seki pou arive. Wi. Mersi. E li bon, kamarad, nou tou fer kone ki bann asosiasion de malantandan. E zot mem vini de zot prop sef pou demin, parski demin, pa zis nou Moris ki pe gete, me atraver lemond. E tou bann malantandan pou ena demin sign language ki pou la. E donk, mo remersie bann la ki vini de zot prop sef, parski zot dir zot bizin anvi netway sa pei la. E li inportan, nou fer zot enn gro aplodisman pou bann dimoun deranz par zot mem, inn vini met zot servis a nou servis, setadir o servis di pep. E toutswit mo pas zot Rouben, mo pas Sezad, apre mo pas Rouben. Akshay kote. Mersi, mersi Rama. Dabor, mersi tou bann dimoun ki la depi vreman boner, ki pe vinn la zis par rapor a zot konsians, par rapor a zot lenerzi pou konbat linzistis dan sa pei la. Mo lans enn apel a lapopilasion. Nou, lekip ki la, nou pe fer travay ki nou kapav avek bann mwayin abor. Me nou, nou zis bann pion, nou. San zot, nou pa nanye. San zot, nou pa pou kapav fer nanye. San zot, nou pa pou kapav arive. Alor, mo dir zot, vini demin le 31, vinn zwenn nou dan le rasanbleman kont linzistis, kont cover-up, kont magouy, pou nou kapav redrese. Mersi, mersi bann kamarad. Rouben, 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 e mo bizin dir, nou la, get ki ler, e get konbien dimoun deza prezan seswar isi. Bann kamarad pe kontign travay, e Rouben inn travay daraspie, e mo tenir avan ki li koze, nou tou aplodi li zordi, parski demin petet nou pou telman fatige, pa pou kapav aplodi. Mersi tou lemonn, mersi tou bann dimoun ki prezan. Demin, ce sera face à l'histoire. Demin, se enn elan de solidarite ki koumans exprime par interaktivite de lapopilasion, bann vre patriot, bann dimoun ki krwar ki linstitision bizin sanze partou, tou bann zafer kot bizin met lord, e nou konba li kler e net, se pou lazistis, pou laverite, e nou sinser dan nou konba, e nou pasione par seki nou pe fer. Donk, tou bann dimoun ki interese pou enn elan, enn nouvo vag ki pou leve demin lor La Louise. Mersi e a demin. Mersi, Rouben. Avan pas Bruno, ki enn artizan, mo ti a kontan pas kamarad Bibi e kamarad Dani Varadin bien vit. Se bann kamarad ki pe donn zot koudme depi boner zot la, depi dernie zour, epi Zordi tou Morisien konpran ki nou dan enn diktatir konsantre. Si nou pa dibout lor nou prop lipie, nou pa desann lor semin, ki pou ariv pou nou bann zanfan demin? Nou inn ariv ler pou nou met nou pei dan enn vre demokrasi. E tou Morisien bizin desann lor semin. Pa krwar enn liberater ki pou liber nou pei. Se noumem ki bizin liber nou pei pou nou prop zanfan pou demin. Ok, mersi. Bien koze, Bani. Mersi. Bien koze. Bibi. Bibi, vini nou fer. Vini nou fer. Bonswar tou dimoun. Nou la zordi an tout solidarite a La Louise. Nou pe donn sipor lekip Avengers ki pe fer enn travay formidab pou lapopilasion. E nou pe atann tou dimoun zot prezans isi demin 9h30. Mersi boukou. Mersi, mersi, mersi. E mo pas zot enn ti frer, selman ki li bien miskle. Mo pas zot kamarad Bruno. Ah, Bruno. Li pe anvi res lanwit, li ena telman lenerzi, lafors e lanbision pou pei, pa pou li. Bonswar tou dimoun. Kouma mo ti pe dir zot, depi le 29 out, nou desann lor koltar. Le 29 out, se enn dat kot nou aret fer gouvernman dormi. Tou zafer ki pe vini, pe vini le 29. E mo espere ki enn zour osi, enn le 29, nou finn zot enn kout pie, nou met zot deor. Lepep morisien, to pei pe bizin twa. Avengers pe bizin twa, Madam Kistnen bizin twa pou trouv lalimier dan sa zafer la. Inn ariv ler pou nou met kriminel ki an kostim, ki trouv dan parlman, dan kaso. Zot plas se laba. Nou san zot, nou pa pou kapav fer nanye. Avengers pe pran le risk, pe riske zot travay, pe riske zot fami. Mwa, mo ti dir bann-la osi, mo al dan prizon osi, mo pa gagn zot traka, mwa, parski laverite bizin triyonfe. Si bizin mor lor koltar, sa lekip la pare pou mor lor koltar, me selman nou pou liber pei la depi sa bann, kouma mo dir, bann rezim satanik ki ena la. Mersi. Mersi Bruno, bravo Bruno. Mo pas zot enn kamarad ki mo krwar yer, tou dimoun dakor, yer, zordi, lor Radio Plus, Radio Plus mem, pa kapav fer erer, lor Radio Plus, inn kas pake e inn demoli bann argiman ki ti pe avanse, inn demoli sertin dimoun ki pe pas, kouma dir, gran, gran prezidan ki kawnsil, e dan le but de rod fer avoka per. Mo ena loner e plezir zordi repas zot, parski demin nou ena loner e plezir dan bann zour, semenn avenir, mo kamarad Roshi Badin. Roshi. Mersi. Wey, Mersi. Mersi boukou, kamarad Rama. Mersi boukou. Kone mo pe tann Bruno koze la, li pe dir ou le 29 out, sa ti koumanse, sa dat out la, 29 la, memorab. Alor la, le 29 ankor. Mo krwar bann la inn koumans 29. Mo krwar, kan zot asize laba, sa 29 la pe fer zot tou per. Me les mo dir ou enn zafer, ena bann zafer mo ti dir sa lor radio, kone ena bann zeko pa zeko, ou tande sa bann koze ki pa koze. Dime kan ou vini la, lor sa lestrad la, ou pou tann tou sa bann zeko ki pa zeko la. Tou bann koze ki pa bizin koze, dime pou koze. Parski inn ler pou laverite sorti, lor enn not seryez, nou'nn ariv dan enn sitiasion ki nepli kapav tolere. Demain, ce sera un très grand jour pour l'île Maurice. Enn zour istorik, se enn deklik ki pou ena demin. E seki pou arive apre, tou depann lor komie dimoun pou vini, pou vinn montre nou ki vremem zot anvi sanz enn sistem dan enn pei. Koze fasil koze pou sanz sistem. Me si ou pena lepep ar ou ki vremem anvi sanz sistem la, li napa pou arive. Ena enn dimoun ti dir mwa sa, li dir, ou kone kan lepep la napa pre, Bondie la mem pa pou ed li. Me dime lepep la bizin montre ki'nn pare. Dime bizin montre ki'nn ariv sa zour la, sa deklik la koumanse demin. Mo inplor tout lapopilasion morisienn, demin, marse kou lipie, vinn La Louise, isi mem misie Kistnen ti disparet. Isi mem ti ena kamera Safe City ki ti fonksionel, selman pena zimaz. E plis, isi mem ena sa biro la, kot nou, nou kone ki'nn pase dan sa biro la. E dime, boukou zafer pou explike. E Pravind Jugnauth, so bann zozo maniok, mo pe dir zot, zot zour inn konte. Apartir dime, lor kalandriye, koumans kont enn zour par enn zour koupe, parski zot pou bizin lev pake ale. Mersi. Bann kamarad, demin, mo redir enn zafer inportan. Me demin, nou bizin la pa tam-tam demin. Se pou revey lepep morisien pou enn gran konba. Enn konba pou lazistis, enn konba pou laliberte, enn konba pou lademokrasi, enn konba kont kriminalite, enn konba kont lakoripsion. Tou pouri bizin ale. E demin, mo ena, dan mo diskour, pou ena 22 revelasion. 22 revelasion. E Rosi pou ena revelasion. Ruben pou ena revelasion. Donk, ou pou gagn revelasion lor revelasion. Mo pa kone ki medsinn vande dan lafarmasi pou anpes sertin dimoun gagn diare, me boukou dimoun pou gagn latet fer mal e pou gagn diare dime. Mersi, à demain si Dieu le veut. Mersi. Ena manze pou tou kamarad la? Ena manze pou tou bann kamarad. Ou bien kwi depi gramatin. Bien goute. Voilà, c'était un point de presse de Rama Valayden, ici à La Louise, là où le rassemblement de bann Avengers ki pe fer demin, le rassemblement de bann Avengers à 9h30 ki pou ena demin matin à La Louise, Quatre Bornes. C'est ici ki Maître Rama Valayden finn fer enn point de presse ansam avek bann lezot avoka du groupe dit Avengers, lor le rassemblement de demain. Plusieurs avocats finn pran laparol, zot pou an mezir toutaler get enn tipe les différents propos de bann avoka ki finn pran laparol dan ce live. Sinon, nou donn zot randevou demin sur les plateformes du defimedia.info, dans ce Facebook Live, ici même, zot pou kapav suiv en direct le rassemblement des Avengers sur zot rassemblement ki pe fer e ki nou rapel zot, se swit a bann revelasion ki zot dir zot pou fer lor le ka de la mort de Soopramanien Kistnen, me osi de la mort de Pravin Kanakiah e bann lezot revelasion ki zot pe dir zot pou fer. Voilà, nous sommes en direct ici de La Louise à Quatre Bornes. C'était Alkis Ramdin au micro. Nou donn zot randevou encore une fois demain matin à partir de 9h30 sur la page Facebook du defimedia.info. Merci et bonsoir.